Eyalama aboŋun kotoma ayeŋun kaŋin kwana koyemuto ice. Ituŋa kesi elipi arimaikin aitac esolo kanu aisipedor apugan atukun apiai itrilionin 52 kanu ebajet lo ekaru 2023 toni 2024. Nu kesi ekeune director lo eyait nu ebajet orioŋet lo apiai Ismail Mweru Magana kotoma aurianet na etolosi erioŋet lo etuki isolosinei arai bo nait URA kanu aisisianakin ituŋa lu Oteso eipone isolosinei lu itetiak lu itolomunit apugan kanu aitojokar atukio na isolosinei. Solomon Eramu ŋes eyaunit aidules na eripota kalo. Aboikiniton eminista lo apiai ko Uganda, Mr. Mweru Ismail Magona nesi abu itacau akiro nu ebajet kobala ebe. In terms of what it is that this budget is focusing on, what is new? First, of course, we are emphasizing domestic revenue mobilization. It's an ongoing effort, but we need to put in more effort so that we can raise more money. Two is we are focusing on starting to construct the standard gauge railway. An efficient rail system will actually enhance trade. Also, in the budget next year, there is money which has been provided for road maintenance in the districts. Each district local government is getting a billion shillings for road maintenance. This is important because, again, we need to be able to ensure that our farmers are able to move their products from the farms or gardens to the market. Ituŋa kesi apotu ikeutu akiro nu ekotosi kesi apugan aswam kobakasi ebe. I can honestly tell you that one of the challenges you are facing, you will want to dress to show that you are doing everything to generate the money, but you are not hitting that target simply because one of the facts is you over-assess the taxpayers, and that gives them a burden. So what happens? The business will collapse. Instead of you feeding the cow to get you more milk, you work hard to underfeed the cow, and then you lose everything. Please check on that, and you will see that your tax base will increase if you address that. Elosi ni koto ni lejok, aŋaleu ni koto ne ejok, iboro ŋun kere elomunete toma budget. Aso anu aŋun ebajet lo kede policy lo elemut apugan, mam erai ibore na erono. Naarai otoma oni akwap wok na Uganda, iinakinitai kwana oni kwap akwap, alemun isirigin arai efunding 57%, 57% na ebajet. Ebeit alomun toma osolosinei lu ilema oni akwap wok. Arucokiniton erioŋet lo Southern East African Trade Information and Negotiation Institute, Julius Arugu nesi abu ikeu abagat na itidisiarit atukio na isirigin kobala ebe. Ainiŋosit neterekina kede ituŋa kanoi nu apuganasi nuko kwap, nesi nu ebe ijukar isirigin Kampala isolosinei lu itukio. Eyaŋaikinete apak mam eboŋunete ai kwap ne ejaas ituŋa, ilapio iarei, ilapio iuni, odumun do ejok ilelebagasi otaun kere, isimikini kwana ituŋa lu otaun aswam epol ibusakinitor. Na iyareikini, ejai ituŋa lu ejaas kidiŋ kokokwana eneroni, ijait isirigin arucokintok ebusinesses ŋun. Ituŋa ŋun edumunete isirigin lu atitai, mam iteleme esolo, erai ituŋa adumun eke isirigin emilion edopet robae nosaunyouni, konye ejai lo sagol alupok, epone, ebuni aitatai. So erai na ainiŋosit na iwomit ebe itemokinai. Lo erai Commissioner Internal Audit Herbert Rusoke nesi abu itacaik ituŋa eipone lo iswama apugan. We as URA can't do this alone. We need the active participation and collaboration of all stakeholders, the public sector, the private sector, civil society, the media, our leaders, and the general public. We need your feedback, suggestions, innovations, and contributions to make this revenue target a reality. Kanuka TV East, Solomon Eramu, koibuga Soroti. Onapito Ekomoloit ŋesi eyeŋu kotoma aijanakin okampuni lo ajon Nile Breweries adoketait na sek ajai ŋesi akaulo na ikar 17 kosodete adakakin bobo ŋesi epelu eti. Ekomoloit lo sek arai MP loko Obuku Amuria, nesi abu korucok ekampuni ŋol kede akoriok luko Teso akor epurupur lo abu iŋarak ituŋa aikeun akirianut na okalia kec. Onapito Ekomoloit kojenara kwape Ona, ŋesi ejenara koiponesio lu ipu kani Oteso ka Uganda kere kaimoriarit. Ekukuleru lo yemuto, epolitician, eswaman oyapies loka epresident, nepeka ekampuni lo ajon Nile Breweries, ne ejanakini nes kwana adaun ikar 17. So Nile Breweries iyouni so orai ikar 55. So ikar uni ŋesi iwadikata eoŋ. Kebas kenu, konye konye ide bala 40 da, ko mama camuta ŋun da. Arar ŋun adit, eyalama Loasuban. Epoga Onapito kanu aikeun edumune lo akorioko epuripur kani Oteso, aigaŋ asioman na idwe, nepeka ace akiro nu eswama ŋesi korioŋet loka Nile Breweries. Sagu eoŋ alimoki imusugun lu isoma ŋo be esomautu nu, arai idwe lu ilemon kes o P7. Aco ariakas kede idwe luko itopolo Kampala ane. Konye eiriago arai isao ŋes eŋerokit auriak kec. Sa alemunit bero ni idis, emoni bero aiŋarakin akwap kec, konye alemunit idis, luru arai acepar isireŋit Loasuban ijulakinete, not bero ikalia kec bon, ijulakinete akwap da. Euriata lu Amuria District ko Asalatap, amacarau Ekomoloit eitabo lo inera nu ikamunitos apolou nuke, ejie lo ajai ne Teso, nepeka akiro nu ipugae kane ko Uganda. Konye mam inera nu ikamunitos eoŋ bon, inera iboro kere lu eswamasi apol eoŋ, ijiisinei lu ajaas Uganda ko Museveni ebuno icoloŋ. Aibiroro na Obote na iyareit ejai itabo lo. Aibiroro na Tito Okello keda Basilio ejai itabo lo. Alomun kia Museveni oicoloŋ ejai itabo lo. Ejie lo ajai Teso ejai itabo lo. Eŋasit lo aitukuno Teso ejai itabo lo. Kanu inyo aseuna nesi aibikin aputo naka epresident ŋaren na itabo ke? Erai nati aputo na awasia ainomaro akwap ajar eoŋ. Naarai nebali da kana 30 arai da mam adepar, arai medolitos 30 da akaulo nos ainomar aputo na kede president. Abeit eoŋ atwanare olanimai lo alokitos lu akonye. So eitut eoŋ aputo na kapa nati awasia, nati eitutere ba ajai eoŋ da akwap. Abu Onapito itojoka aicorakin itogoi luka iyemuto, aitopolor aiwadik iyemuto lu ineras akiro nu apol. So oni lu iyemuto, I think, eketakisi aanyun be iyemuto bodo lu itolomio erai lu icorete. Na ikanyet na atubor nes ekopara nesi epelu lo aijanakin Nile Breweries neda adaun nesi ikar 17, ekaulo na nes aibecokin ikar 55 lu apolou, lu ebala ekisil lo Nile Breweries eswamak aiyeŋun na kotoma aswam. Godfrey Ojore, TV East. Ereikis ber nu kolo iswamauna kotoma apak kana. Tupuruc sek kolap Omaru, 24, okari 2021, ituŋa 98 kes apotu otwakata, akaulo na egoropa lo itogoi 12 kuju, atiaikin kwap ko Surfside, Florida, esiep kede Miami. Kwana ne ŋes isaŋakini kede iyemuto wok, arai ilanyitosi ijo iyemuto lu iboŋokin bobo moi isaan 12 lu atupuruc, osalakite iseseni TV East, etida lo kide.